Seminarau ar-lein Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Dr Robin Chapman. Pwy biau R.T. Jenkins? Nodiadau ar lunio cofiant, y 15 o Mawrth, 2022. Croeso mawr i bawb sydd wedi cyrraedd, neu rhoi cyflwyniad bach araf i Robin rhag ofn bod yna rai eraill ar ei ffordd. Beth allai ddweud am Dr Robin Chapman, un o ryfeddodau prin yr adran, nid yn gymaint am ei fod e wedi dod at y Gymraeg fel pwnc drwy rwybrau llai nag uniongyrchol, mae amryw un yn plith wedi wneud hynny, ond i fod e wedi gamu ar hyd ffordd ddifyr iawn at y Gymraeg fel iaith hefyd. Ond wedi iddi hi gael gafel ynddo fe, i ni'n ffodus iawn i fod yn tynnu dro wedi cael gafel yn ddihithau i'r fath raddau nes i fod e wedi bwrw goleuni ar lawer cornel ar hyd ffyrdd i diwylliant, i hanes a'i llyn. Cornel a fi, cyn Robin Chapman, yn rhai go dywyll. Byw graffyddiaeth a hanes lleol yw meisydd i ddiddordeb pennaf, ac mae'r gair hanes a llyn yn dod â ni at wrthrych y sgwrs heno. R.T. Jenkins, ac mae sawl cysylltiad arall rhwng yr R.T. hwn a'n T ar nynau, oherwydd T Robin Chapman ydy Robin, ac mae Bangor a Aber yn chwarae'r rhan y mywyd y ddau. Bangor wedi addysgu ac Aber wedi cyflogi'r naill, ac Aber wedi addysgu a Bangor wedi cyflogi'r llall. Peth da yw cymesuraeth cymodlon. Ond Troubled Heritage yw'r teitl ar os Robin ar ei lyfr diweddaraf. Llyfr a gyhoeddwyd gan wasg Prifysgol Rhydychen, ac sy'n cloriannu clamp o gyfnod y Writing in Wales, sef rhwng 1740 a 2010. Wel, gadewch i ni obeithio na fydd trwbl yma heno, a bydd y Zoom ar be chi'n galws i gyd yn gweithio'n iawn fel watch. Felly, gyda hynny o gyflwyniad a diolch o galon i ti Robin am gymryd y sesiwn yma heno, gai gyflwyno'r awennau i Dr Chapman. Wel, diolch yn fawr, Merid, am y cyflwyniad hyfryd yna. Wel, can weld sut bydd pethau mynd. Beth sy'n gen i yn fan hyn ydy rhywbeth hanner pob mewn gwirionedd, nid darlydd yn gymaint â seminar ymchwil ac ambell syniad sy'n cyniwair trwy fy mhen. A'r syniad yma o berchnogaeth ar wrthrych cofiant, a gofyn y cwestiwn, pwy bia R.T. Jenkins? Pwy sydd ar hawl i ddweud ei hanes? A dwi'n mynd i ymchwilio chydig agweddau ar y pwnc hwnnw heno yma. Wel, jyst rhag ofn nad ydy'r enw ddim yn gwbl gyfarwydd i chi, neu mo'ch gadw chi'n hir iawn, ond eisiau tynnu'ch sylw chi at ambell uchafbwynt. Chydig ffeithiau hynny ydy, deunydd crai, cyn i mi ddod at bethau llai sicr. Mae'n cael ei eni yn Lerpwl. Mae o gyda llaw yn nodi'r cyfeiriad anghywir yn ei hunangofiant. Doedd o ddim wedi cael ei eni yn y tîm a'n sôn amdano ni 31 ond 13, Tennyson Street. Cafodd o'i eni. A wedyn mae dad, pan oedd R.T. yn 2 oed yn cael swydd yn ôl yng Nghymru. Mae'n cael swydd fel, wel, gweinyddwr, rhyw fath o glerc yng Ngholeg Bangor, a dyma'r teulu yn symud i Fangor. Ond yn fuan ar ôl hynny, ac o fewn blwyddyn i'w gilydd, mae'r rhieni yn marw. A dyma R.T. yn 7 oed yn gorfod symud at ei nain a'i daid a'i fodryb sy'n byw ar aelwyd hefyd i'r Bala. A fyddai'n dod nôl at y fagwraeth rhyfedd yma mewn ychydig. Ond ta waith mae o'n
mynd i ysgol tŷ Tandomen, yn gwneud yn rhyfeddol o dda, fel y bydda rhywun yn disgwyl, ac yn ennill ei le yn Aberystwyth i astudio Saesneg. Ymlaen o Aberystwyth wedyn ar ôl cael dosbarth cyntaf i astudio hanes yng Ngholeg y Drindog yng Nghaergrawnt. Gyrfa lai disglair falle, mae'n cael gradd yn yr ail ddosbarth ac yn cael swydd am dymor yn unig i gychwyn yn Llandysul cyn symud ymlaen i fod yn athro yn Aberhonddu, o Aberhonddu i Gaerdydd, i ysgol y bechgyn yng Nghaerdydd, a mae o yno ar drothwy'r hanner cant oed cyn symud i Fangor. Yn y cyfamser fodd bynnag, dyma fo yn symud i Lôn y Dail, 1921, diwedd 1921. Mae cyfrifiad yn dangos ei fod yn byw yn ymhac y Rath yng Nghaerdydd, ond ar ddiwedd y flwyddyn, dyma fo yn symud i un o'r ddau di welwch chi yn y llun yma a'r dde'r llun. A pwy sy'n gymydog drws nesaf iddo, ond W.J. Griffith. A dyma fo'n cael ei ddenu yn 20 oed i ddechrau cyfrannu i'r Senor, sy'n cael ei lansio yn 1922, ac yn dechrau ennill dipyn o enw iddo ei hun. Mae'n derbyn gwahoddiad wedyn yn sgil cyfrannu y Senor i lunio cyfrol i ddosbarthiadau oedolion yn fwy na dim ar hanes Cymru yn y 19th ganrif. Dyna ei gyhoeddiad mwyaf ar y pryd. Ac 2 flynedd yn ddiweddarach, mae'n symud i fod yn ddarlithydd annibynnol, a wedi hynny yn athro yn hanes Cymru yn Mangor. Mae'n marw yn 1969. Nawr te, dwi ddim wedi ymdroi yn ormodol efo'i holl gyhoeddiadau, ei holl ymwneud ar Eisteddfod, ei holl ymwneud ar biwgraffiadur ac yn y blaen, ac yn y blaen. Dyna ydy effeithiau moel. Oherwydd dwi eisiau troi at y ddau naratif, y ddwy stori, y ddwy ffordd o hawlio o fod yn fynd yn berchen ar T. Jenkins sy'n dod i'r amlwg ar ôl ei farw. Mae yna 2 ddehongliad yn dod i'r amlwg yn ystod ei oes a wedi ei farw, sydd fel petai nhw'n mynd yn sefydlog iawn. Yn gyntaf, mae yna rhyw fath o union grededd yn tyfu fod RT i'w weld fel cymeriad, fel unigolyn, fel rhyw rym naturiol fel petai, rhyw fath o ffenomen. Ac mae'r gwerthfawrogiadau, y teyrngedau iddo ar ôl ei farw yn ystod ei oes yn pwysleisio'r wedd bersonol. Cymeriad ydy RT Jenkins. Os byddwch chi wir eisiau gwybod pwy di'r awduron, mi na i rannu'r wybodaeth honno hefo chi, ond ta waith, yr un ydy'r neges bron bob tro. Mae o'n un o'r eneidiau dethol hynny sy'n medru chwerthin am ei pennau hunain. Mae yna sôn am ei fflachiad o hiwmor chwaraeus. Mae yna sôn amdano fel cymwynaswr yn dod lawr yn hoiw i fisg dynion gyffredin. Y math yna o agwedd yn cael ei bwysleisio. Sôn amdano fel cymdeithaswr mawr. In the senior common rooms was amid the hubbub of the mid-morning break. It was always the laughter from the group around RT that clanged the loudest. Canmol iddo am ei degwch a'i bwyllau ymynedd a'i ewyllus da. Ni ddi ond un RT. A mae eraill yn troi yn yr un byd. Charm and whimsicality, sôn mae W.J. Griffith er enghraifft yn sôn mi eironi caredig a deallus.
delightful humour, dynoliaeth braf, synwyr gyffredin iach, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac mae yna gred sy'n rhedeg yn gyfochrog â hyn, ein bod ni i fod ei ddeall ei arddull, ein bod ni i fod i ddeall ei waith fel mynegiant o bersonoliaeth ryfeddol hon. Mae arddull, medden nhw, yn hollol naturiol a byw. Mae yna oddefgarwch ac i bwysedd yn ei arddull. Fire and animation, true to the spoken idiom, nwyfusrwydd, sylwgarwch, synwyrusrwydd, ac mae'r arddull, medden nhw, yn offeryn cwbl addas a chymwys i fynegu ei feddwl amlchog a'i bersonoliaeth gyfoethog. Y pwyslais yma ar y bersonoliaeth. Pwy biau T. Jenkins? Wel, ei gynulleidfa yn y lle cyntaf. Dyna'r bobl sy'n ei hawlio fel rhyw fath o addurn, fel rhyw fath o gaffeiliad i Gymru, fel unigolyn arbennig iawn. Ac ymlaen â ni gyda'r arddull mae ffrwyth ei personoliaeth y dawnlynyddol, chwaith, dawn anghyffredin adroddi bywyd a phresni ym mhopeth ysgrifenna, ac yn y blaen y pwyslais yma ar y rhinweddau personol yma. Ond nid felly y mae RT yn meddwl am ei fywyd. Mae RT yn dod at ei fywyd ei hun ar hyd llwybr arall. Nid ei bersonoliaeth sydd wedi ei foldio, ond edrych yn ôl, ei hunan gofiant, a mae yna 3 dyddiad i'w dal mewn cof gyda llaw. 1968 mae gyfrol yn dangos. Mae gyfrol wedi cael ei llunio bron i 4 canrif cyn hynny yn 1945. Mae'n dwy'n y ddyddiad Mai 45, mae'n dweud yn y cyflwyniad fod o wedi rhoi peth at ei gilydd dros gyfnod o 9 mis, rhwng 1944-45. Ond dydy'r gyfrol ond yn mynd â ni cyn belled ar flwyddyn 1930, hynny ydy y cyfnod cyn iddo gyrraedd Bangor. Yn y gyfrol yma, a mi welwch chi llawysgrif sydd yn Llyfrgell Genedlaethol ynghyd â chlawr y gyfrol gyhoeddwyd yn 1968, mae o yn rhoi mae'n cyfleu y syniad ei fod wedi cyflawni popeth roedd o isio ei gyflawni. Waeth i mi sgwennu y stori yma ddim oherwydd dyma fi yn wedi cyrraedd, wedi cyflawni fy uchelgais. A mae'n dweud ar y cychwyn, wel, pwy fydda meddwl y bydda bachgen bach am ddifad o Lerpwl, wedi glanio Mangor a wedyn yn y Bala, wedi dod yn athro prifysgol, wedi casglu llyfrgell, wedi teithio'r cyfandir, dyma fi yn byw heb bryderon ariannol, a wedi goresgyn, medda fo, yn nam ar ei leferydd, oedd o wedi cael ei eni a gwefus hollt, a wedi dod yn ddarlledwr radio ac yn siaradwr gyhoeddus. Hwrê! Dwi wedi cyrraedd y pinacl, ond dydy o ddim yn ei ganmol ei hun am hynny, oherwydd nid ei gymeriad, nid ei bersonoliaeth sydd wedi ennill y dydd, ond look, ffawd. Mae ffawd wedi gwenu arno. A mae hi'n gyfrol heilog iawn, od o heilog mewn gwirionedd o wybod mwy amdano. Mae'n mynd i Aberystwyth, mae'n ddedwydd yno, medda fo. Blynyddoedd hapus wedyn yng Nghaerdydd. Mae'n dweud am ei fywyd cydweithiau popeth. Daeth popeth at ei gilydd yn rhagluniaethol o ffodus i mi. Wrth edrych yn ôl, medda fo, lwc a wela fi ym mhob man.
Bym y bersonol yn ffodus dros ben a fo bia'r I teleiddio yna mwynheais fath o baradwys y gyfrifoldeb. Wedi byw bywyd na bu gen I fawr iawn o le I gwyno arno. Mae hi'n gyfrol heulog, mae hi'n gyfrol dawel, mae hi'n hafan o gyfrol, yr wyf yn gynhesach fy nhymheredd yn fwy teimladwy, yn fwy cyd-deimladwy, nag oeddwn yn ddeieuntid, bym yn ffodus ryfeddol. Felly dyna RT yn hawlio RT iddo ei hun fel cynnyrch ffawd a lwc a chyd-ddigwyddiadau ffodus a ffrindiau a chwmni da a mae popeth wedi cydweithio yn rhyfeddol. Ond wrth gwrs, fydda na ddim sesiwn heno oni bai fod na stori arall i'w hadrodd oherwydd nid dyna'r stori I gyd. Nid grym ei gymeriad, ddedwn ni, na ffawd ydy'r unig ddau beth y dylid meddwl amdani nhw wrth roi cofiant at ei gilydd I RT, ond, wel, mi gewch chi weld. Oherwydd mae amgylchiadau ysgrifennu a chyhoeddi edrych yn ôl yn ddiddorol dros ben ac falle yn codi cwr o sen I ni ar RT a'i fywyd. Beth sydd i'w ddweud, ond ni'n dweud ar y cychwyn fod na 3 dyddiad i'w dal mewn cof. 1930, dyna flwyddyn, dyna bensanw y cofiant o ran y digwyddiadau. Mae'n gadael Caerdydd, troi am Fangor ac mae gyfrol yn dod I ben. Mae gyfrol ei hun yn cael ei sgwennu ym 1945 ac mae hi'n gweld golau dydd ym 1968. Pam y bwlch? Wel, oherwydd mi gafwyd hyd i'r gyfrol ymhlith papurau RT Jenkins ym 1967, o fewn 2 flynedd i'w farw pan oedd o yn 85-86 oed, wedi mynd yn hen o'r misgrell, anghofus, dall. A mae Alun Llywelyn Williams yn chwilota trwy ei bapurau, wedi cael caniatâd RT I gasglu deunydd at ei gilydd ar gyfer casgliad o'i ysgrifau yng Nghysgod Trefecha, ac mae'n digwydd dod ar draws y gyfrol yma. Doedd hi ddim I fod I weld golau dydd. Ac un rheswm posib am hynny ydy ei bod hi wedi ei hanelu, wedi ei sgrifennu ar gyfer ei wraig erbyn y 60au, Myfanwy, oedd yn ail wraig iddo. Ond pan ysgrifennwyd y gyfrol, oedd ei wraig gyntaf yn dal yn fyw. Ac oedd o wedi synio'r gyfrol hon I nid merch ifanc, ond graig oedd agos I 4 canrif yn iain ag o, sef Myfanwy Wyn Williams fel yr oedd hi ar y pryd, sy'n dod yn wraig iddo o fewn 2 flynedd a wedi marw ei wraig gyntaf. Mae'n gorffen y gyfrol yn 45, mae Mary I wraig gyntaf marw yn 46, ac erbyn 47 mae o'n priodi Myfanwy. Ac yn ôl yr adroddiad gan Myfanwy Jenkins fel yr oedd hi erbyn cyhoeddi'r gyfrol pan ofynnwyd iddi gan Alun Llywelyn Williams tybed gawn ni gyhoeddi yr hunangofiant yma, oedd Myfanwy yn awyddus iawn I hynny ddigwydd. Doedd RT ddim. Oedd o am i'r peth gael ei losgi. Dyna ydy'r amgylchiadau. Ac falle bod hynny, wel mae rhaid I ni gymryd hynny I ystyriaeth, dwi'n meddwl. Mae rhaid I ni feddwl ymhag I destun mae o'n sgwennu mai o ar gyfer
rhywun mae'n amlwg anwyl fyfanwy. Fy anwyl fyfanwy sy'n mynd i ddod yn wraig iddo, ond ar y pryd wrth iddo sgwennu y gyfrol yma, yn 1945, mae'n dweud ar y diwedd, dyma fi yn fy stydi, a dwi'n sgwennu y gyfrol yma yng ngolau y lamp ges i yn anrheg gan ddisgyblion ysgol y fechgyn yng Nghaerdydd wrth i mi adael am Fangor, mae lamp yn dal gen i. Mae o'n sgwennu yn ei stydi, mae ei wraig, Mary, yn orwediog, yn methu dringo grisiau ers 3 blynedd ac yn gorwedd a rhyw fath o wely gwneud i lawr y grisiau ar y llawr gwaelod. Felly, mae yna wahoddiad yn y stori honno i ni ail ystyried dweud hanes R.T. Jenkins, nid fel mynegiant o bersonoliaeth, nid fel rhyw fath o egan ffawd, ond fel cynnyrch dros R.T. Jenkins, rhywbeth nad oedd o ddim yn barod i'w wneud drosto'i hun, sef ei hanesyddoli. Ei edrych arno fel cynnyrch ei gyfnod. Ac os meddyliwn ni am y bywyd yma, mae R.T. Jenkins yn dweud, iawn, dwi wedi cael bywyd llwyddiannus oherwydd look. Oedd ei gyfoedion, ei gyfoeswyr yn dweud ei fod wedi cael y bywyd llwyddiannus yma, bywyd llawen yma oherwydd grym ei bersonoliaeth. Dwi'n cael yn hemptio i osgoi y ddau lwybr yna a meddwl amdano fel cynnyrch digwyddiadau oedd yn gwneud y bywyd yma yn bosib. Mae'n berffaith gyfiawn canmol i bersonoliaeth. Mae'n berffaith iawn i ni sôn am ffawd a look ac yn y blaen, ond yn y bôn cynnyrch hanes ydy ei fywyd yn rhannol o ddeia. Oni bai am ddeddf Llywodraeth leol Cymru 1889 fydda na ddim ysgol sir yn y Bala iddo fynd iddi hi. Fydda o ddim wedi mynd ymlaen i dderbyn addysg uwch, oni bai, fel gwnaeth o, oni bai am dwf Prifysgol Cymru. Mae o'n perthyn i'r flynyddoedd cynnar Prifysgol Cymru. Mae o'n dechrau cyhoeddi, mae'n cyhoeddi hanes Cymru yn y 19af ganrif a phob math o gyfrolau eraill mewn ymateb i'r twf mewn addysg oedolion. Dyna sy'n ennill ei blwy iddo. Dyna sut mae'n dod i sylw'r cyhoedd oherwydd y ffaith bod na fuddsoddi yn digwydd mewn addysg oedolion a mae'n treulio llawer iawn o'i amser yn dysgu dosbarthiadau allanol ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'n dod i amlygrwydd hefyd, mae'n ennill ei le, mae'n dod yn athro ac yn ennill CBE ac phob math o anrhydeddau oherwydd datblygiad hanes Cymru fel pwnc academaidd. Mae Caerdydd yn creu darlithyddiaeth yn hanes Cymru yn 1929. Mae Bangor ac Aberystwyth yn creu darlithyddiaethau yn 1930. Dyna gychwyn hanes Cymru fel pwnc academaidd cydnabyddedig. Look, o bosib, ond digwyddiad hanesyddol sy'n arwain at sefydlu R.T. Jenkins yn ei swydd. A'r Gymraeg yn tyfu fel pwnc yn y cyfnod. Mae'n perthyn i oes y senor. Twf anferth yn yr adrannau Cymraeg, W.J. Griffith John Williams, Saunders Lewis, Henry Lewis,
T.H. Parry Williams yn cael cadair, T. Gwyn Jones yn cael cadair, mae cyfan yn cychwyn yn yr un cyfnod. Ac mae'n cael sais, ac mae'n cael pwnc i sgwennu amdano oherwydd edwyniad, oherwydd diriwiad, oherwydd diflaniad graddol Cristnogaeth gyfundreddol. Dyna ydy ei bwnc. Mae'n edrych yn ôl ar y diwygiad Methodistaidd o safbwynt y glendid a ddi, y twf sy'n bellach wedi dechrau dirwyn i ben. Mae'n edrych yn ôl o safbwynt rhagoriaeth, rhyddfrydiaeth a ddechrau y ganrif erbyn y 20au. Mae rhyddfrydiaeth yn colli lle, mae sosialaeth yn dod yn lle rhyddfrydiaeth, mae cenedlaetholdeb yn cychwyn tua'r un pryd ac mae R.T. Jenkins yn dod i amlygrwydd. Mae fywyd yn cael ei siapio'n sicr gan ddau ryfel byd. Mae o'n un o'r rhai cyntaf i sgwennu am ei deithiau. Mae'n sgwennu yn Gymraeg am deithio'r cyfandir. Mae'n sôn am Ffrainc. Mae'n mynd i'r byd hwnnw yng nghwmni ei ddarllenwyr. Pam oherwydd y diwydiant gwyliau. Mae'n bosib mynd y dramor yn weddol rad ac yn weddol hwylus. Mae modd gwneud hynny. Ac a thrwy ei waith, mae o'n atgoffa'r darllenydd pa mor gyfoes, pa mor fodern ydy'r byd mae'n byw ynddo. Mae'n cymharu hanes hefo cartŵn Felix the Cat, er enghraifft. Mae'n cyfeirio at y sinema. Hoff iawn o'r sinema. Mae'n canmol goleuadau trydan. Mae'n canmol suitcases, medda fo, suitcases ysgafn sy'n caniatáu iddo deithio. Goleuadau trydan, y radio, y ffôn, y bus, y car, mae'n caniatáu iddo deithio efo i ddosbarthiadau allanol ac yn y blaen. A mae o hefyd yn manteisio ar gyflwr cyhoeddi yn Gymraeg. Mae pob un o'i gyfrolau yn perthyn i ryw gyfres neu gilydd. Dydy o byth yn sgwennu llyfr o'i ben a'i bastwn ei hun, mae o'n ymateb i'r galw am ddeunydd. Mae o'n perthyn i fyd lle mae pobl yn barod i fuddsoddi mewn cyfresu. Llyfrau driw, cyfres ddeunaw, cyfres y werin a brifysgol ac yn y blaen ac yn y blaen. A dyna sy'n rhoi hwb i'w waith fel llenor. Nid ei bersonoliaeth, ei ddawn, ei arddull yn unig, nid lwc o bosib, ond mae'r amgylchiadau yn caniatáu hynny ddigwydd. Twf yr ysgrif fel ffurf lenyddol, mae'n perthyn i'r oes honno. Ac mi fyddwn ni'n dweud hefyd, mae cynnyrch hanes ydy ei arddull. Nid cynnyrch ei bersonoliaeth yn unig. Os drychwn ni, a mae pawb sy'n sôn am ei arddull yn tynnu sylw at ei hoffter o gronfachau, o italeiddio, o ddefnyddio Saesneg, o fathu geiriau newydd. Ie, mae'n wir, ond nid oherwydd y ffaith ei fod o'n gymeriad mae hynny'n digwydd, ond oherwydd gofynion y Gymraeg i'w mynegu, galw am i'r Gymraeg i mynegu hun mewn ffurf newydd dan amgylchiadau newydd yn hanner cyntaf yr 20fed ganrif. Drychwn ni ar chydig o'r geiriau sy'n ganddo. Dyma ni geiriau modern. Dyma'r benthyciadau Saesneg sy'n ganddo. Jazzy, infiltration, cushy. A dwi'n cofio cael yn ymwrwoddi ar yn rhaid bron wrth weld y gair feminist ganddo. Lot o eirfa o fyd seicoleg. Mae wedi dal y llanw fel petai o rannu arddull.
Mae o'n defnyddio'r eirfa sy'n ffasiynol ar y pryd. Dydy o ddim yn defnyddio Cymraeg hynafol. Dydy o ddim yn hoff iawn o ddyfynnu. Dydy o ddim yn... Wel, hynny ydy, mae'n torri tir newydd o hyd. A dyma rai o'i fathiadau. Mae'n sôn am eglwys gadeiriol Lyon, fel lle Wembleyaidd. Mae'n sôn am Gymru yn mynd trwy gyfnod rasionsyd yn ystod yr ail ryfel. Mae'n sôn am gor y cewri, am y cerrig yn cael ei corachu, meddwl fo, gan y wlad o'i cwmpas. Mae'n dweud ei fod o wedi byw mewn rhan slymsyd o Aberhonddu pan oedd o'n athro ysgol yno. A wedyn mae gynnon ni eiriau na dydyn nhw ddim... Da ni'n ei deall nhw heb fedru meddwl am unrhyw air cyfystyr nag unrhyw gyfieithiad Saesneg. Nid ceidwadaeth, ond ceidwadrwydd. Nid methodistiaeth, ond methodisteiddioch. Mae'n sôn bod Calfiniaeth yn llawn bychanderau, meddai. Hynny ydy rhyw reolau pitw ynglyn ag ymddygiad ac yn y blaen. Mae'n dweud bod y Cymru yn ymdeimlo a'i heilraddoldeb. Mae'n dweud bod yna rhyw fath o waithafiaeth yn y tir erbyn yr ail ryfel byd. Y math yma o beth, da ni weld o yn ceisio ei leoli ei hun a chwilio am eirfa addas i'w osod ei hun yn y byd mae o'n i gael ei hun ynddo. Hynny ydy, mae rhaid ei hanesyddoli. Ond, dydy RT yn sicr, a mae stori cyflwyno gyfrol yma i myfanwy yn nodweddiadol o hyn, dydy o ddim yn dweud y cyfan. Mae rhaid i'r cofianydd, os ydy o am fynd yn berchen ar RT Jenkins, mae rhaid i'r cofianydd ddyfalu hefyd. Pwy di'r bobl yma? Dydy RT Jenkins ddim yn ei henwi nhw yn eu hunangofiant. Ond dwi'n gwneud ychydig o ymchwil ddigon syml, edrych ar hyn gyfrifiadau ag ati. Dyma ydy ei ddau ewyrth a'i fodryb. Dyma'r bobl, dyma'r teulu y symudodd ati nhw. Dyma deulu ei fam yn y Bala. Dydy o ddim yn ei henwi nhw yn unman. Mae'n sôn am fe ewyrth darllengar, mae'n sôn am ewyrth sy'n mynd wedi clywed sôn amdano oedd wedi marw cyn pan oedd o'n flwydd oed. A wedyn mae'n sôn am y fodryb yma ar yr eilwyd. Wel, dyma ydy'r bobl, a mae rhaid i ni ddyfalu beth oedd eu perthynas nhw gan ei fod yn dweud cyn lleied amdani nhw. William Robert Davies, fel y gwelwch chi, oedd o wedi marw pan oedd RT Jenkins yn flwydd oed. Pwy oedd o? Ewyrth i RT, mab felly y taid a'r nain oedd wedi ei fagu yn y Bala. Oedd wedi marw'n 8 ar 20 oed. Hwn oedd seren y teulu. Mae cymaint a hynny'n amlwg. Mae'n bosib dod o hyd i derngedau iddo. Oedd o'n flaenllaw iawn ym mywyd cyhoeddus y Bala. Hwn oedd gobaith y teulu. Y syniad oedd y bydde busnes y taid, fel dilledydd, yn cael ei drosglwyddo i'r bachgen yma. Oedd y bachgen yma'n ddisglair iawn, mae'n fawr ei barch yn y dre, yn aelod amlwg o seiri, ryddion a phob math o bethau, a wedyn bwmp fan syrthio'n farw. Ac mae yna gwpwrdd yn y tŷ wrth i RT Jenkins gael ei fagu ar eilwyd, lle mae pethau William Robert Davies yn cael ei cadw, a does neb yn cael cyffwrdd â nhw. Mae yna rhyw fath o greirfa
yng nghornel yr ystafell. Rhyw fath o gofeb. Mae bethau i'w gweld drwy wydre y cwpwrdd gwydr yma, ond fyw i Archie Jenkins gyffwrdd â nhw. Mae rhyw fan gysegredig. Ac mae llun o William Robert Davies ar y wal a rhiban di o'i gwmpas. Wel, dydy o ddim yn sôn am hwn. Mae'n dweud fod na frawd, bod na ewyrth oedd wedi marw pan oedd yn flwydd oed, ond mae gwybod mwy am y berthynas yn codi'r cwestiynau yma. Rhaid ni'n ddyfalu beth oedd, sut fath o aelwyd oedd hon yr oedd Archie Jenkins yn byw arni. Si dod â ni at yr ail ewyrth yma, Hugh Lloyd Davies, mae brawd iau William. Erbyn i William farw, oedd Hugh Lloyd Davies wedi torri ei gwys ei hun, wedi symud i Fanceinion. Ac yn falch yn ôl pob sôn o fod wedi cael byw bywyd gwahanol i'w fagwraeth yn y Bala. Mae'n cael ei wisio adre, mae'n cael ei alw adre gan ei dad, sef taid Archie Jenkins, chdi yw fydd yn rhedeg y busnes. Y cyfan wyddon ni amdano drwy Archie Jenkins ydy fod ganddo lot o lyfrau da. Ond mae'n bosib mynd ar ôl hanes y Hugh Lloyd Davies yma fel cymeriad oedd yn amlwg yn rhwystredig. Mae gofyn iddo redeg y busnes, dydy o ddim isio gwneud, ac mae yna gofnodion yn archifau Gwynedd sy'n dangos ei fod yn gwbl anaddas i fod yn o'r busnes. Mae'n mynd i'r llys sirol 9 o weithiau mewn blwyddyn i hawlio dyledion gan pobl nad ydyn nhw ddim wedi talu iddo. Mae'n byw o'r sawl i'r gene. A fel y gwelwch chi, mae ynte yn marw yn gymharol ifanc. Yr un sy'n cael y bywyd hira ydy y fodryb ddienw yn y hunangofiant Ellen Robert Davies. Wyddon ni ddim byd amdani drwy RT, ond mae'n bosib cael gwybod pwy ydy hi. Hen ferch. Unwaith mae'r taid a'r nain yn marw, mae hithau yn ei 40 hwyr. Peth cyntaf mae'n wneud ydy dod â thrydan i'r tŷ. Yr ail beth mae'n wneud ydy mynd off i America. Mae'n mynd ddwy waith. Mae'n mynd i Colorado ac yn darlithio ar ddirwes ac yn gwneud pob math o gampau yn yr Unol Daleithiau. Trydydd peth mae'n wneud ydy priodi. Yn 57. Mae'n amlwg ei bod wedi cysegru ei bywyd i ofalu a mam a dad. A mae hi fel aderyn wedi cael ei ryddhau o gaich. Ond mae hithau yn marw 2 flynedd ar ôl priodi. Felly dyma Archie Jenkins yn byw y bywyd dedwydd yma yng nghanol 3 math o rwystredigaeth, neu 3 bywyd anghyflawn, anesmwyth, anodd mewn gwirionedd. Felly dyma ddyfalu. Mae rhaid ni ddyfalu hefyd am y bobl yma. Mae Archie Jenkins yn aml iawn yn ei waith yn sôn am y llyfrau mae wedi bod yn ei darllen. A dyma'r bobl, dyma'r awduron a mae'n cyfeirio at ei gwaith nhw'n canolbwyntio ar ei gwaith nhw. Ac os ydy'r enwau yn anghyfarwydd, does dim syndod. Roedden nhw yn
enwau ymylol hyd yn oed yn ei cyfnod ei hunain. Dydy R.T. Jenkins ddim yn sgwennu am ei ymateb i glasuron. Mae o'n cael ei ddenu at stwff ymylol. Mae'n cael ei ddenu at stwff oedd unwaith falle am gyfnod yn boblogaidd am rhyw fflach o boblogrwydd o wedi mandarfod. Dyma'r awduron a mae o yn dymuno sôn amdanyn nhw. Mae'n dweud yn rhywle, nath o ddim darllen mwy na hanner dwsin, mae'n ddrwg iawn gen i, o nofelau Charles Dickens drwy ei oes. Does dim sôn ganddo am ddarllen llenyddiaeth Gymraeg o unrhyw fath. Mae'n cael ei ddenu at y stwff oedd falle'n boblogaidd dros dro, pobl anghofiedig fel y rhain. Ac yn yr un ffordd, mae'n cael ei ddenu at ffigurau, dyma nifer o bobl mae'n sgwennu amdanyn nhw o'r 19th ganrif, a beth sy'n ei gwneud nhw yn beth ydy y ddolen gydiol rhyngddyn nhw, beth sy'n gyffredin rhyngddyn nhw, ydy bod nhw i gyd yn gymeriadau ar yr ymylon rhywsut. Bobl sydd ddim cweit yn ffitio, bobl sy'n rhywbeth ongolog yn eu cylch nhw. Maen nhw'n astudion, maen nhw'n bobl sy'n tynnu'n groes, maen nhw'n bobl sydd ddim yn ennill eu cydnabyddiaeth. Robert Roberts, ysgolor mawr ydy hwnnw. Yr ysgolhaig rwystredig. Peter Williams yn cael ei yrru o falaeth oherwydd i syniadau anuniongred. Gronwy Owen yn alltid, y cynrodorion a gweinyddigion yn alltudion. Hywel Harris, nid Hywel Harris y diwynydd, ond Hywel Harris Trefeca yn a dulliau ffarmio Hywel Harris sy'n ganddo gan sylw. Gwaith Hywel Harris efo'r milisia. Yr Hywel Harris secular ydy testun diddordeb R.T. Jenkins. Mae'r un peth yn wir am bobl y 14th ganrif a 15 mae'n sgwennu amdanyn nhw. Eto bobl sydd ddim cweit fel petasen nhw'n dal y llanw. Y personiaid llengar, yr eglwyswyr mae'n ei plwyddi pellenig yn torri cwysi eu hunain enghraifft. Ac wrth i ni ddod i mewn i'r 20fed ganrif, mae bobl mae'n sgwennu amdanyn nhw yn bobl ar y cyrion hefyd. George M.F. Davies yn cyflawni hunanladdiad, heddychwr, aelod seneddol am gyfnod, ac yn cyflawni hunanladdiad. Hermenete yn cael ei yrru o'i swydd yn Aberystwyth. Daniel Lleifer Thomas, a mae R.T. Jenkins yn cyfadde, doedd o ddim yn ddyn hawdd bod yn ei gwmni. Oedd o yn treulio amser yn ei gwmni, yn ei edmygu, ond oedd yna rhyw bryther ynddo, oedd yn gwneud unrhyw fath o berthynas yn anodd. Tom Nevin, y gweinidog sy'n colli ofalaeth oherwydd i ddaliadau rhyddfrydol. Ernest Hughes, athro Lladin yng Nghaerdydd, a mae R.T. Jenkins yn pwysleisio ei wendidau corfforol, ei olwg wael, ei broblemau corfforol eraill. A fel dwi wedi nodi rhyw fath o ddrafft ydy hyn o ran o'r rhagymadrodd. Dyma sut dwi'n gweld ei berthynas a gwendid a bobl y cyrion. Nid oedd faint egwyddorol fel y cyfryw oedd y maen prawf. Nid dyna oedd yn ei ddenu. Ni welai'r rinwed mewn awrwriaeth sy'n anaberthol na sioe. Felly doedd o ddim
enghraifft, oedd o'n un o'r chydig bobl oedd ddim yn dweud pethau cefnogol am Saunders Lewis adeg Penyberth. Oedd o'n gwneud popeth allan o i helpu Iorwerth Pete pan gollodd hwnnw ei swydd yn yr amgueddfa oherwydd ei ddaliadau heddychol. Ond nid oherwydd ei ddaliadau heddychol. Oedd o'n am i Iorwerth Pete anghofio am hynny. Oedd o'n ei gefnogi fel ffrind. Adeg Capel Celyn, mae pwyllgor Capel Celyn yn sgwennu at R.T. Jenkins a dweud, os gwelwch chi fod yn dda, da chi'n un o blant y bala, newch chi arwyddo'r ddeiseb i ddweud bod boddi Capel Celyn yn warth, ond mae'n gwrthod gwneud, achos oedd yn gweld y peth fel sioe. Felly, nid dioddefaint egwyddorol sy'n apelio ato. Felly, enghraifft, oedd o'n cynhesu at Emrys a Biwan a gyfrau feddwl sydan, anaferol. Mae'n diolch i Emrys a Biwan am ei annog, am ei berswadio, am ei annog, am ei galonogi i ddarllen Cymraeg, enghraifft. Mae o'n meddwl fod o'n Ewropeiad gwych. Mae'n licio i arddull, mae'n licio i wrthgalfiniaeth. Ond dydy o ddim yn dweud yn unman am berthynas Emrys ap Iwan ar achosion Saesneg felly, y safiad yn erbyn agor capeli Saesneg ei hiaith yng Ngogledd Cymru. Michael D. Jones, arw mawr, un oedd yn sefyll dros Gymreithion. Mae'n sôn am Michael D. Jones fel enghraifft o sbonco wrth Saesnigrwydd. Yna cyfanwelodd o. Bychan iawn ei wybodaeth meddai, cil ei feddwl, antique figure. A dwi'n licio hyn, mae'n sgwennu at Iorwerth Pete yn y dyfyniad yma. Dewisais y geiriau yn ofalus. Ac o bryd i'w gilydd, mae o yn sôn am yr hoffter yma o bobl yr ymylon, o bobl nad ydyn nhw ddim cweit yn llwyddo mewn bywyd. Dyna sy'n ei tynnu nhw. Yr ydym yn hoffach o ddynion mawr hanes ac yn ei deall yn well wrth wybod rhywbeth am ei ffeileddau, meddai. Felly, pwy bu R.T. Jenkins? Wel, oedd hi gydnabod wedi hawlio fel cymeriad, oedd o yn meddwl amdano ei hun, neu o leia yn creu yr argraff ger bron myfanwy, bod o wedi llwyddo mewn bywyd oherwydd bod rhagluniaeth o'i blaid. Dwi'n ar y llaw arall wrth roi'r cofiant at ei gilydd, mae'n dal yn amrwd iawn, a bosib byddai'n newid trywydd yn y dyfodol, ar hyn o bryd yn meddwl amdano fel cynnyrch ei gyfnod. Ac fel rhywun y mae'n rhaid i ni yn y pen draw ddychmygu ei hanes. Beth yn union oedd y berthynas ynddo a'r teuluoedd o'n byw yn ei plith a'r eilwyd na balan i flynyddoedd ffurfiannol. Mae'n bosib, wrth gwrs, gan mod i'n dyfalu, gan mod i'n ffuglenni, mod i'n methu. Ond mae'n dda iawn gen i ddweud bod R.T. yn cymeradwyo y math yma o ddyfalu. A dwi'n mynd i gloi rwan drwy ddyfynnu ychydig o waith R.T. am lunio hanes. Gwir ei bod yn rhaid i bob hanesydd a brydiau fwrw cryn amser i hel y ffeithiau moel. A bod ni yn yr oes hon braidd wedi mynd i feddwl mae llyfr o hanes i'w cyfrol nad yw ond criglwyth o ffeithiau defnyddiau hanes. Mae rhaid hanes addoli. Mae rhaid hel y ffeithiau at ei gilydd. Deddf Llywodraeth leol 1889 ar y ffaith bod R.T. Jenkins yn perthyn i'r genhedlaeth gyntaf i elwa ar hynny ac yn y blaen ac yn y blaen.
Ar y sawl arall, medda fo, bydd rhai ohonom yn ein difyru ein hunain gan blethu cadwynau, a fo bia'r italeiddio, gan blethu cadwynau heb ymboeni rhyw lawer a oes ffeithiau ynddynt. Ond i'r naill agwedd neu'r llall, hanesyddoli a dyfalu, ond i'r naill agwedd neu'r llall o'r gwaith fod yn fwy yn y golwg ar y tro, eto fo sy'n italeiddio, ni ellir gwir hanesydd heb y ddau. Felly, dyna gloi. Diolch. Wel, diolch o galon, Robin, am fynd â ni ar antur. Ni'n meddwl am Marty Jenkins a'i ffyrdd i gyd, o'n i wedi bod ar sawl ffordd fyna. A beth ti wedi gwneud, dwi'n yn siŵr pwy sy'n mynd i gyhoeddi'r gyfrol yma, ond dwi ti wedi bod yn ddyn hysbyseb da, achos ti wedi agor ambell i benod i ni, ond ddim wedi rhoi digon, felly ni gyd nawr yn awchu am gael glywed mwy. Ond mae rhyw 7 munud bach gyda ni ar ôl, a dwi'n gweld ymhlith yr enwau bod na ambell i hanesydd yn yn plith ni, a digon o bobl sydd yn osio mwy at y creadigol a'r diffyg ffeithiau. Felly gai weld nawr pwy hoffed o holi di yn gyntaf. Dewch, os gyda chi gwestiwn, i ni'n nabod yn gilydd allwch chi ddadfiwtio a holi. Bydde ti'n barod i ateb cwestiwn, Robin? Byddwn, a mae'n ddrwg iawn ni wedi siarad gormod braidd. Na, dewch chi. Tra bod bobl yn crafu pen, gai holi nes di brysio braidd dros y rhyfeloedd, ydy fe? Ia. Yn yr adran hanesyddoli, jyst dweud braidd yn bron ffwrdd â hi, wel wrth gwrs oedd na gyd destun y rhyfel cynta ag ail, a gweud mae'n siŵr bod hwnna, neu, dwi'n siŵr os nes di cweit orffen, a yn ymwybodol yn yr ail ran o ti'n sôn am ni ymwneud gyda heddychwyr ac yn y blaen. Beth felly oedd dylanwad y cyfnod hwnnw arno, neu di hwnna falle ddim yn glir eto? Wel, mae enw yn ymddangos yn y London Gazette fel swyddog. Oedd o'n lieutenant bataliwn yr ysgol yn Aberhonddu. Y peth mwyaf nodweddu, y peth mwyaf nodedig am y sôn sy'n ganddo am y rhyfel byd cyntaf edrych yn ôl, ydy cyn lled o sôn sydd. Mae bywyd yn mynd yn ei flaen. Dydy'r peth ddim fel petai'n rhyw argyfwng, ddim yn rhyw drobwynt iddo o gwbl. Mae yna sôn am y bechgyn yn ei lifrau yn mynd off i'r ffosydd ac yn y blaen, ond ati gilydd, mae o'n creu rhyw fath o ddarlun cartwnaidd ohono ei hun wrth myfanwy. Mae'n dweud, do, mi fi mi'n drilio hefo dris. Dychmygwch. Os gan rhywun gwestiwn arall, dwi'n eisiau enwi neb, ond dwi'n yn gallu gweld, falle Eirig wedi ti wrth o fi os oes yna rhywbeth yn y chat, ond dwi ddim yn gallu gweld dim byd. Wel, dwi'n mynd i fanteisio ar yn sefyllfa i fan hyn, fel rhyw dipyn cyflwynydd i ofyn cwestiwn arall os cael, Robin. Beth yw dy farn di ynglyn â y mater hwn am y llyfr nas gyhoeddwyd drwy'r gyfnod? A wyt yna, mae yna ffôn wedi tarfu, dwi'n gwybod wedi coll Adran ni. Ie, i ba raddau wedi sgwennu hwnna, yr cofiant, ddim yn dymuno i gyhoeddi, yn sicr ddim yn dymuno i gyhoeddi, ac eto rhywun yn i gyhoeddi. Lle mae Robin Chapman yn sefyll ar hynny? Oedd yn iawn i'r peth gael ei gyhoeddi? Ie, falle. Wel, mae'n ymddangos i mi fod yna 2 amddiffyniad gan Myfanwy a Alun Llywelyn Williams dros gyhoeddi. Un oedd teilyngdod llenyddol a diddordeb gynhenid y gwaith, a'r ail oedd Myfanwy hun yn adrodd fel oedd hi wedi darllen
y rhagair a'r ddwy benod gyntaf wrth RT. Gofyn oedd o'n cofio sgwennu, o pwy sgwennodd hyn de? Oedd o wedi cyrraedd y pwynt lle nad oedd o ddim yn adnabod ei lais ei hun. Ac oedd hynny mewn rhyw ffordd yn cael ei ddehongli fel caniatâd dealledig. Welai. Oedd o wedi mynegu am harodrwydd, ond mae'n amlwg nad oedd ei feddwl ddim yn gwbl glir, ac o bryd i'w gilydd fydda'n anghofio bod o wedi sgwennu'r peth. Felly oedd y peth wedi bron a bod yn eiddo cyhoeddus. Dyna'r agaff mae rhywun yn gael. Y syndod mwyaf i mi ydy... Mae myfanwy yn dweud hyn, a dwi'n deall ei rhesymau, mae'n dweud roeddwn ni am i'r gyfrol ymddangos yn union fel oedd RT wedi sgwennu hi. Gwaith cymharol hawdd fydde golygu'r gyfrol a thynnu'r elfen bersonol ac yn gwneud y peth yn rhyw fath o helo, dyma fi yn aner fy narllenwyr a thynnu'r elfen benodol allan, ond wnaethon nhw ddim. Felly mae pob math o ddadleuon croes, mae integrity y gyfrol yn union fel roedd hi wedi bwriadu, ond wrth gwrs doedd hi ddim i fod yn waith yn y maes gyhoeddus. Felly, be di fy ateb? Dwi ddim yn gwybod. Na ni. Ie, mae'r pethau ma'n ddirgel yn dyn nhw. Falle dyle rhywun bod yn ofalus beth maen nhw'n gadael ar ei holau. Ond dyna ni, wel dwi ddim yn meddwl bod neb arall wedi dadfiwtio, a dwi'n gweld bod hi bron yn 8 o'r gloch, felly na i ddim dy gadw di, Robin, na'r criw sydd wedi ymgaslu dim mwy na i ddiolch o galon i ti ac i ddymuno'r gorau oll gyda'r gwaith sydd o'th blaen di. Tia pryd, beth yw'r amserlen sydd o flaen? Dim clem, mae hwch wedi mynd drwy'r siop o ran y rhaglen, felly does wybod. Na, ond mae'n amlwg bod ti wrth dy fodd yn gwneud hynny. Wel, mae rhaid i fi wneud un hysbys cyn bod ni'n gadael yn gilydd, sef eich annog chi i nodi Ebrill y 6 ar 20 yn eich dyddiaduron, eto am 7 o'r gloch ac eto ar-lein, pan fydd Dr Rhianwen Daniel yn ymuno â ni, a mae hi mynd i siarad am the impact of language on national identity, Welsh, German and anti-colonial perspectives. Felly fyddwn ni'n mentro i fyd amlieithog yng Nghymru Rhianwen, ac ni'n gwybod am ei gwaith hi fel athronydd a meddwl craff iawn ac edrych ymlaen yn barod at ei chyfraniad. Felly diolch yn fawr iawn i chi am ddod i ymuno gyda ni yn y seminar yma, a diolch yn arbennig i ti, Robin. Diolch yn fawr iawn, a diolch i bawb.